What's up guys, welcome to my channel Doctors. Oke, gue kali ini kedatangan barang guys. Sorry banget, gue udah lama gak upload video ya. Gue kali ini kedatangan barang iPhone 5s. Mohon di subscribe ya guys channel ini supaya lebih maju lagi. Oke, ini barang gue barusan nyampe dari JNT, pesanannya dari Bukalapak ya. Gue beli dari toko Cahaya HP Murah. Sorry bahasa gue sakit banget. Oke, kita langsung saja keluarkan barang yang kita belum lihat, kita kepo ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan handphonenya memang ya. Mudah-mudahan handphone memang yang datang. Sorry banget tangan gua, aduh kotor kayak bocah ya. Oke, kita buka double wrapnya. Saking buru-burunya gue langsung sobek-sobek nih. Handphone ini, iPhone 5s ini harganya cuma 1,4 juta, 1.450.000. Kalau kalian kepengen beli handphone ini guys, ada link di bawah, gue kasih di deskripsi di bawah. Oke, kita buka perlahan. Oke guys, ini udah ketemu langsung logo Apple-nya. Waduh, wow, kelihatan logo Apple ya dari iPhone. Ya, kita buka kardus luarnya. Ya, ini tampilan depannya iPhone 5s. Oh iya, gue ambilnya yang 16 GB. Ini dari California ya guys, handphonenya. Emailnya cocok. Ini logo apa, kita sobek. Oh iya, ini garansi toko guys, gue ambil baru, ini bukan bekas. Gue singkirkan sampah-sampah kotoran. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kebalik HP-nya, waduh. Oke, ini adalah handphonenya. Gue ambil warna hitam. Ini bukan lecet ya guys, ini kotoran dari kacanya, dari plastik. Sorry bahasanya agak salah ya. Oke, ini di bawah ada colokan handset, speaker, mikrofon. Di depannya ada, kita buka plastiknya. Iya, ini tampilannya bersih dan mulus. Itu kotoran sedikit, tinggal usap aja. Oke, ini buat cek fisiknya sekitar 99% atau 100 nih. Ini kayak baru, ini baru memang, bukan bekas ya. Kalau kalian mau membeli online itu, kalian harus membaca dulu deskripsi tokonya, bekas atau baru handphonenya ini. Ya, ini logo Apple-nya mulus. Ya, ini SIM injektornya buat SIM card. Sorry banget kameranya nggak fokus soalnya malam ya. Malam sore, tapi gue rekamnya ini di ruangan gelap. Aduh, aneh. Logo Apple-nya. Oke, kita nyalain aja handphonenya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nyala. Terdapat ada logo Apple warna putih. Kita lihat isi di dalam boxnya. Ini terdapat apa ini? Oh, buku panduannya kayaknya. Aduh, mau keluar semua. Oke, ini ada kertas. Di dalamnya kayaknya ada buku manual atau SIM injektornya juga ya. Ya, ini memang ada toko manual, buku garansi. Sorry banget bahasanya gua ada kesalahan. Ya, ini buku manual dari bahasa Indonesia, ada bahasa Inggris juga. Dan ini terdapat handset. Ini Apple, ada logo Apple di belakangnya, original. Casnya cas Apple memang. Dan terakhir ada kabel USB ya, biasa. Oke, ini tampilan handphonenya dari iPhone 5s ini. Ini iOS 10 ya, gue belum upgrade. Gue coba tes kameranya. Kita lihat dulu gambarannya. Gambarannya ini jernih nih. Jernih banget kameranya. Bukan kayak Android
lainnya pada umumnya kayak Xiaomi Note 5A itu agak jelek, ini lebih bagus tajamannya. Oke, kalau kalian tertarik membelikan HP iPhone 5s ini, ada link di bawah ya guys, di deskripsi di bawah, tinggal klik aja. Oke, tonton videonya sampai habis ya guys, dan hasil fotonya. Ini tampilan fisik dari iPhone 5s ini terlihat kece dan cantik, khusus pada zaman ini. Masih layak nggak sih beli iPhone 5s ini pada tahun 2018 ini? Ini iPhone 5s ini termasuk masih layak untuk membeli. Menurut saya, kalau kalian memegang handphone ini hati-hati ya, jangan sampai jatuh. Oke, ini sisi tampilan iPhone 5s dari kiri depan. Ada tombol di atas dan ada SIM ejector di kanan, dan di bawah terdapat charger, handset, mikrofon, dan handset. Dan ini di belakangnya ada logo Apple dan kamera dan flash. Dan di bawahnya ada tulisan Apple, iPhone. Oh iya, gua sudah upgrade ke iOS 12 gitu guys. Ya guys, iOS 12 nya lebih lancar daripada iOS 11 kemarin, karena iOS 11 nya dapat memboros baterai dengan cepat. Kalau iOS 12 lebih tahan lama baterainya. Oke, mengenai ya, nih iPhone 5s ini iOS-nya 12 tuh, iOS 12 16A 16A itu. Oke, kali ini tes videonya. Inilah hasil kamera depan iPhone 5s. Gimana sih iPhone 5s ini memainkan game yang berat-berat, apakah lancar atau enggak sih? Ternyata iPhone 5s ini guys, pada game zaman sekarang masih bisa memainkan dengan lancar. Gua main PUBG Mobile pun lancar ya guys. PUBG Mobile-nya ini lancar ya. Settingannya sampai seimbang, nggak bisa HD. Diperlukan lagi harus download aplikasi untuk PUBG Mobile itu settingannya itu. Tapi gue nggak usah, nanti nggak bisa main. Handphone 5s ini lancar memainkan game PUBG Mobile guys. Biasanya pada HP Xiaomi pada umumnya itu seperti Xiaomi Note 5, gue pernah memainkan game PUBG Mobile ya, lelet, pas di kapalnya juga ngelek. Tapi di iPhone 5s ini masih bisa memainkan dengan lancar, seperti HP pada umumnya kayak Xiaomi Redmi 5. Tapi ini lancar sekali daripada iPhone pada umumnya yang terbaru kayak Note 5A, Redmi 3S agak ngelek, tapi iPhone 5s ini bisa memainkan dengan lancar. Gue juga pernah memainkan game PUBG Mobile di Sony Xperia Z5 Compact. Pasti kalian pernah kan beli iPhone 5s lagi Sony Xperia Z5 Compact. Kalau mainkan game PUBG Mobile kadang dia lancar, kalau lagi panas lelet. Aduh, lebih baik beli iPhone 5s ya daripada
Sony, Xiaomi yang gue bahas dari tadi. Sekarang gue ngetes game Limbo ya guys. Gue main ke game Limbo ini terasa enak sih, bagus, lancar juga daripada handphone yang gue bahas dari tadi. Lambat ya, tapi ini lancar. Aduh, luar biasa iPhone 5s ini pada tahun ini. Gue main ke Limbo ini sampai hampir tamat. Oke, kita ngetes lagi game Minecraft di iPhone 5s. Menurut saya kalau main Minecraft di iPhone 5s ini luar biasa, tertarik kalau mainnya. Karena ini lancar daripada Xiaomi. Aduh, gue sudah pernah memainkan dua handphone itu. Iya, dua handphone, Sony Xperia sama Sony itu. Kalau Sony Xperia lumayan lancar kayak iPhone 5 ini, tapi agak ngelek sedikit. Kalau iPhone 5s ini aduh, menurut saya main terus, aduh lancar banget, cepat, grafisnya juga daripada Xiaomi Note 5. Lelet, lumayan leletnya. Aduh, gue memainkan geometrisitas ini pakai iPhone 5s ini cepat juga. Kalau di toast sorry banget, gue kaku mainnya. Gue lagi rekam soalnya nggak bisa lihat kalau dari kameranya, agak lama sedikit ya. Ya, musiknya konten. Oke, iPhone 5s ini memainkan game dengan lancar, bagus dibeli pada tahun 2018 ya. Kalian cocok membeli iPhone 5s ini pada tahun ini. Kalau game Genshin Battle game ini ya lancar aja sih, nggak ada tanpa kendala pun. Sekarang game Mobile Legends. Gue memainkan game Mobile Legends ini sehari-hari guys, karena gue suka di iPhone 5 ini lancar. Pas gue download, pas gue main juga, ternyata grafisnya otomatis ke tinggi. Tuh, tinggi grafisnya udah ada itu juga banyak. Oke, gue mainkan ini Mobile Legends-nya selancar daripada Xiaomi. Aduh, agak lele sama Sony Xperia Z5 itu. Sekarang kita ngetes speaker iPhone 5s ini ya guys. Kita akan ngetes lagu mana-mana aja ya. Suaranya empuk ya, sama bassnya pas banget pada vokal nyanyinya ya. Menurut saya ini bagus suaranya pada iPhone 5s. Gue belum di full nih, baru setengah aja, baru sedikit aja. Oke guys, sampai di sini aja videonya. Gue unboxing dan reviewnya iPhone 5s ini. Menurut saya 2018 iPhone 5s ini masih layak dibeli. Jangan lupa like and subscribe dan share video ini ke teman-teman kalian. Bye.